takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ambiri nunda mene nenda moja na kama kuti zicheke ndinu ndezuko mwambiri zikwenda zikwenda zienda re beno sokano saji pa sokana kiwa wanga maslogan kwa baba sikipanga kama slogan kama sosi sonkani zongo kambirane ndibafuna ticheze kwathu tukhaa kwa batali za jangu ndikatakondotika nakhandi nthawi mbiri kono muna nthawi ndikuti amene anavota pano ndangati noseni munavota munavota fajani munavota fajani munakavota mozi azaka mozi mafazi nasinta okay sasa mamona bravo tamam bravo saja mami kifala ai bana voda kufuga jina ai tose na voda hizi okay Boma ndanyo wani tose kuziwa navuta pa 16 September muna boma kuti jamba kugwira muna namba ma October November sio nje zina zamba kusita zina zinengira motatu zoka ndana zathu zale roli ine mnandi vote ngati MP sio nje pali chifuka chomwe mnandi vote ngati MP chida MP mukwizo mozi ngo amene akuzana chida MP. Yes. Inga mafuta ndera vitse parliament. Nanga ngati tisakumvana tisakuyankhulana tisakumana mafuta ndi ngazi. Kapana ret. So MP nchira gena ndenga mavuto akudera ukayimira pitisa kuti parliament. China chida na MP. Chida na MP. Apa besa zikugombera munga jani zikumonga jani zeu mazi ambulance bongole okay maskuru okay maso zomini somwe chitazi kwaendera nana ona ntonchi amini na amangu andi kome chimo chama pezi banki matemba ko muzinda kola ko okay sipo so chira mpido mzwe zokambe na zathu inenga twanchiro na wewe muna ndituma kumika kuimbira ni kunyumba jana MP chito zake zipo zitatu kupanga malamulo kama representation kuimira zime mwakamba zija ni paisi kuzingama do oversight imene ngati kukhala maso anweti pa zinthu zimene boma likwenda kupanga zinthu zimene zikwenda kubwera kuno ndi dziko lonse chidonse so Zulo kwa amene mukuzoa china chili kwa parliament alipo mukuzoa chili kwa parliament Zulo so na okay ame muna mvera ningona manje kwa ame muna mvera kawaida sisi zali wewe okay simu na mbele okay ame muna vote ningona ame muna vote
nonse mnavota. Okay. Amene mwamvera ningona. Okay. President Kabakula ni ndani. Awakaliya vipi eh? Ndio visiba vya kwa jana. Okay. Mambela kwa kizungu. Okay. Machidule. Chimveserani. Kwanza wati ndifazi pani zose kama. Gavana wetu. MP zikatasana kusoma kama MP wa Jipani kimoja. Ama kama MP wa Dera. Ndipo mmoja president akasamkida. Sasa kalawanda Jipani. Kama kawa ziko lote. De even kusonkana kwa tukuni. Siza Jipani. Ndipo zinazo ya tizimbo ni Malawi oye basi. Gavana wetu. Kontra inage masoka na jama tusambiza kwa kapongoso. Malawi oye. Ya. So bano Machidule. Inenda bwela kuti a president aja anankula sona. Sona ija zine amankula zile mwenye. Gavana wetu. Singo kumbo sana. Komano zimena yankula zija. Kumakanga tisamare kungo peleka idea chitunzi jazimezi bwela mu budget. Idose ready. Parliament ikatsegulira Minister of Finance. Manyumba mutu wakani ma budget. Kuti tigwata kuti zinthu ziyenda chonchi tashota pakuti mafizi nyumba mulibe sichonchi. Malawi oye. Parliament kuchasa kuti nthawi ya budget. Ta budget ndimene kubwera. A Minister of Finance azachuma apereka ndondomeko ya budget yathu chaka chikiki. Koma Minister just anapereka budget. A president ajama kambano ngati sona ijemene direction kamvana chitunzi jazi zimeti pange kumene tikulowera leno chaka cha mawa nthawi ina tizayesera kumvesera kamvana retu Machidule a president anaza tsimikiza kuti tisanavote zinthu zimayenda bwino. Zoona sio amati kunali njala kumalawi. Amati Yosefu azikamba Gavana wetu komasa anapitirira kwamba kuti anapitirira kuti pakanthawi kochepa kamene boma la sintha kamuna lisintha ndinu kasinu khadi naso koma pakanthawi kochepa akuti mitengo ya zinthu zinazi anapereka mwachisanzo chimanga akuti kumadera kwina chimanga chinali ma 100 pano kwina chili ma 50 kwina chili ma 38 apereka ripoti za fetereza amene zayendera anapitirizaso kukamba za ma constituency kumalaji ma constituency 200 chakuti pali program imene ikoti constituency iliyonse azibasa ndama zingati 5 billion yachitukuko Gavana wetu ndama zimapita kuti ama mutumize MP pampamba ayi domani ama mlipia cheke MP kwa account kwa MP zimapita ku council retu. So ma 5 billion amene sudabu ya mwa council aso ayi titose retu zimapita ku council constituency iliyonse tizikhala pansi ma CDC ma councilor mafumu dose mejimo kuti 5 billion yathu pa constituency ingapanga jana titose retu. So ndikhubi yetu mumachitika ma meeting asi tisena nimene mnatenga nawo mbali azitukuko zina kuda kutiko kuno zimene ndikukumbukira ine zitukuko zimene zayikidwa pa list za kuzingwamba pali msewu wa Kabila tala kufika pachani ina ndikukumbukira ine akansala nalisimikizira msewu wa Chipatala tala ina a president iso akuyankhula
musona moja anoti ma 5 billion muyesese kuti zachipatala muzikonzese. Ineyo nda kansala ndikuziwa kuti pa list paja tinagwirizananso kuti Zibonga Health Center tipanga upgrade. Tinagwirizana miseyosei kuti first ma street lights. Tinagwirizana kuti adimagi athu chati chipali sakasachija pakhala adimagi abwinobwino. Msewu wopita ku primary Zimongwa primary. Tinagwirizana wewe kuti mukalowe ma toilet azimongwa primary disaster ana amatenga kumatenda wewe. Tinagwirizana kuti umwe uzokunokhala ma toilet abwinobwino. Pali zinthu zosiyana-siyana ma bridge singama chwe bridge pali yakwa Jimmy Banda ija zinthu zingapo ndiso koma musikamu zamazi zijaji bata so zitukuko zose zija zikubwera ano zitheka ndi 5 million yaikida pa constituency. Malawi woye apresident anakamba baso za school kuti school za secondary school muzikha za ulere ana zingolipira ku board nikokha tamvana bete wina asapezeka ukuza ndite ndifuna fees ya mwana titoserete ma passport anakamba kuti za ma passport zotanthauza za ku immigration uzipanga apply passport 6 months zithe ma passport panopa zituluka nthawi yake ma national ID tose ma national ID apa alinde expire date a president anali kuambira panopa amene panga expire mpanga renew komanso panopa ma ID tikapanga zipatu kapanga wapangirani tipanga anyamata ndazimayi a president anena kuti dziko liyende bwino dziko liyende azimayi ndi ndani anyamata constituency iliyonse yapasidwa 100 million mavalo kale constituency iliyonse 100 million per year ndichoma kambezi ndoti ku 100 million yathu yaifeyo osati yawina wake kuti panopa palibe yandani yaifeyo osati yawina wake kuti ali ku America kwa Ireland ali ku yandani yaifeyo 100 million ya youth 100 million ya azimayi ndibunake inyo mukhoza kulowa kose kuti iyo timu kalowa tamvanate so aulumali kuli 250 million yokuti yaikidoti anthu aulumaliswa zitokani zithandizika nawo samapanga mabizinesi musonamu za sekondari ndizimene akamba kalezo misewu ya madera osiyana-siyana akamba komano zonsezi zizi zikuyenaso zikhale kuti zindithanthauza ndi constituency yathu tamvana komanso inenso ndikapita parliament kuti ndikakakhala pa mpando pake zimene ndizikayankhula isamasiyane ndi maganizano isamasiyane zimene mukufuna ine faine kumene kuchapa ndikupita ngati otumidwa tamvana pete ine si bwana mabwana ndamene mwatanini itosepete ndikubwera kwanga leroli ndikuti tikambirane ndatchula zimene zakambidwa aje komanso muthu ndionekera ngati MP wanu kuti amwene pali nkhani yakuti kupalamenti kuti mundakayikamba pali nkhani yakuti pali zinthu zakuti koma mungoziwa kuti panopa zinthu zasintha zizo kuti ndingapite ne ku parliament ndimakapempha bridge zinazo kalekale MP amuoneka dolo ku parliament akanati kwathu ndifuna post office atikuombera mmani wapempha post office pano post office dofoneka nonse muli ma WhatsApp apa ma email ojani tamvana rate komanso mene 5 billion aberekedwa constituency serious sindingapite ku parliament ndikumakapempha bridge inayo khasa ndi drama zake ndose rate komanso drama izizi kungoti zipezeke kuti sitinaziyendese bwino ndikuti basi constituency imene yadulidwa kwinazilandira kuna sitizikani ndeno kubwera kwangaku ndikuti ndifuna tonse akuzingwangu tizichita kuziwa kuti ndrama yathu ikuyenda bwanji for as long as ine ndili MP ndi makhansala athu zilipo pasizapezeko luwantambala yobedwa
pasazapezeka kuti project nake contractor watenga ndrama kuma project sikuyenda tamvanake tonse tikhale ndi umwini tamvanake iseuja kuti atheka umene uja taukonza kuli ma street lights zoberana zitha komanso even kuno kuzooneka ndi kutauni kuno ni town izo tamvanake so mwachidule kubwera kwangadi tikambirane komanso ndiunikire kuti tiyende bwana IMP mukalunjike nkhani yako komanso pali nkhani zazo limene president sanazikani koma nyo mukuona ngati kuti no IMP kuliso nkhani yako kuti ku parliament kuti akaka ifida iyo ngati anthu akuzingwanga kuti magazi kuti nkhani imene isaiwalike mwachidule ndiyimire kaipompa ndipereke mpata kuti anthu mumasuke somuyankhuli tamvanake Malawi oye Malawi oye sizabona bwino utsogoleri makamaka UMP Mungu bwereza mmoja sina video nzika mwati sina video kama kofi mimi sina video kagona sina video kavala matai ni masusi sina video kavala jacket sina video kakuyimirana ndeno muzindi masukira kana kama mukonoda afred ora banga zopoira tikamakumana manduzo dia izi zai tamvanaka ndeno ileso mukamala kisa simsikuomba tamvanaka tindi 100 million ya hiyo tindi 100 million ya azimai apeziko tangolandira okao nyumba imozi tamvanake so kuti zonsezo zisachitike tizipewe zinthu zizikhala pambalambanda tamvanake Malawi oye yankhulani masukani tamvanake zipa mukambiri Malawi oye amati zinapangana kusana tani koba kutani pepere koba kuti akutisambira mmanje peso dadaliso sasambire mmanje kumano sambira na manje okhaokha lemo ava amene ayankhulira sona amene ayankhula la president tamva kana kende kuza ja budget imene ibo mali endere imene kuyamba April budget ndio afuna kuti budget imene ayikamba a president ja mukiona bwanji kapena mufuna muonjezerepo changu topana kwa kule muna mufuna zokuza kudira kuno kapena zapa dziko la Malawi lonse tumpana kwa kule ndiye amati muna make amve kipeleke kwe Malawi oye ine ndinjo yankhula imene ndingaji yankhule ndikoyamba makamaka mfundo zimene amayankhula zonna kuti ngamene yakhona kuti ali kuzabire chika chitukuko azingola tulanda sando khao kuti mozimesa mabweza kulembana mizi muzimabwera kwa mapeza kuti anthu amene akulembana okhao beso chimeso chimuchitali kuti chabwino tipemphe kuti zimene zikabwera zisifikira wina aliyense zimpezi posayang'anira nkhope ya munthu posayang'anira chipani koma wina aliyense zimene zimutani kodi izimpeza munthu amene yoyo azimfanso kuti naso kuno kuti tulanda chitukuko choterechi zinthu zabwino kwambiri zingakuthandizire pa moyo wathu chinthu chimene tingachiyankhule ndichona kuti nthawi zambiri atsogoleri athu amakhala oyipa kwambiri chifukwa cha anthu amene azunzulira ife tikamakhala timada atsogoleri amene pampano osa kuti amene akumudisa mtsogoleri ndi munthu amene azunzulira tipemphe anthu amene amakhala naye pachifupi ndi atsogoleri athu mukhale mtima wabwino muzichepese chifukwa simuzichepesa zinamete zipa ndi Afrika choni mete chipemphe ndithu kwa ifera kuzikongo kuti mete chipemphe ndithu tugwire kata bezwa ndi ndamo zochuluka bwanji ifikire wina aliyense
tisangene kuti kodi ndi ndani kapena chokera kuti ayi. Number 2 imene ngachiyankhule ndopemphanso ku mpando watu wa MP. Tili mavuto osiyanasiyana tutosabwera pano. Siba kuya ngati kuti ali mavuto apa pa. Koma kokafika mavuto akewo akazikafikira nawo kuti. Tipendo office kuzikonga ku. Zikafika kumene koko ifeza katoma dandaulo watu. Chopa makama mavuto wena ulisinga dandaule pagulu ngati hapa. Ayi. Unataka pachitira chona chicho mata. Tikali dandaule pa dandaulo watu. Tipeza ni office kuzikonga ku. Ziko ngwandi. Malawi oye. Nofani kufusa na wewe. Kuliko guga mpena. Amena vile ma-MP msio kuthandiza maliro. Ma-MP msio kuthandiza msamari vile na fees. No pila sasa pila. Okay, nende kufuse. Malawi oye. Malawi oye. Nende kufuse. Unoku. Nisio kuthandiza maliro tusasiye. Kulipira na school fees tisiye tusasiye. Kugulisa ntchito ndalama zathu za mtumba. Kuona kuti nzimayi uyu akufunika business. Tisiye tusasiye. Mani landi nwe. Ndifuse nawo. Ndifuse nawo. Ndikapita ku parliament. Ndikukanena kuti kwathu ready. Kwathu ready. MP amene akumufuna. MP amene anamusankha. Akuyembekezera kuti azithandiza maliro. Azithandiza ana osowa. Azimayi osowa. Akhale phewa ala anthu ovutika. Malawi! Sinagoza pangendale eti. Apa utapanga ujani? Umodzi nimeno chitika pa we. Chabwino. Aya nkula bambwanga kuzambire eti. Chikonzi. Tikanda atikanda pachikonzi eti. Komanso kumene kuzifikira uthenga eti. Aya nkula bambwanga. Asokole uthenga wafika. Nditawula nje uli megete. Paliso ena kapita wa mayo. Maulemu akale malomo ake. Koma nkhani yaikulu imene inyira panopa ndiyokuzana kudera kunoko. Kudera kunoko medi kutswira zambiri zatchulamo inde kazokuza nsewu. Koma ine mbali imene sindike ni mbali yokuza kuchipatala kwathu kuzingwanga. Kuchipatala kwathu kuzingwanga tikunena panopa maza kuvuta kwambiri mudera mwathu muno. Mene akuvuta chimeje chimathandiza kwambiri azimayi amene ali oyembekezera amene akachirana. Lero zoti mzimayi wachira koma madzi palibe, mphamvu alibe. Kwa munthu chayenda akasake kusinje koti azika chapa chimene chichi mchosatani chosayenera. Komanso munthu chamakhala wataya mwazi wambiri, mphamvu amakhala alibe atha kukazigwera atha kuzikomokera. Ndeti mafuna kuti fundo imene mutithangatire kuti kuika mathanki kuzingwanga kuchipatala kuja. Wanena kuti madzi pangafute pangatana azipezeka. Komanso fundo ena ndionena kuti ambulance. Kunoko tinali ndi ambulance koma ambulance jananyamuka inapita. Pano patakangate ana amasiye onena kuti tilibe kolowera. Kaya wapita ni matenda akulu motana kuzoti ukasake transport kuti upite ku Queens. Ndekupeza poti kumakhala kosiyana ifoti matenda kapena maliro sitimcho mapangana nacho chimabwaji kuti chosayembekezereka. Ndekumakhala kuti waulibe ndrama koma kweneka ukasake ndalama kuti ukapeze kumene kuli gali motori kunyamuleni matendaji. Mmapeza kuti mukuchoka unofoti mwachedwerera kumayang'ana kuti mupemphe mubwereke mukafika kuchipatala kukwiza kuzoti amene mwabweresa zinthu zativuta kale. Koma ndi chinthu choti chikanatha kuthandizika. Munthu mwina wayembekezera kapena munthu uja zinthu zafika poti complicated. Komano munthu ndrama alibe. Akuyenekera akasake transport kuti anyamule azipita kutiko kuchipatala kukwiza. Chinthu chimene chichi chosakhala bwino. Ndefe tikupempha. Pamene mwini wachitukuko chabwera ichi chitukuko mutibwese ku ambulance pazingwanga. Ambulance zitithandiza izikazikika nditu nthawi ina iliyonse. Chifukwa matenda sitibangana nawo. Utapanga budget ya nyumba kuti kuyambira pa 1 lita kumadya nyemba kumadya nkhwani. Komano matenda akabwera
amakali changobwera ndesungala kuti ndikusunga 100,000 ya matenda sizingatenge nde ichichi mutithandize kumbali ya ambulance komanso madzi akhale okhazikika kuchipatala kwathu kuzingwangwa komanso madokotala akuchipatala kwathu zingwangwa amachedwa kwambiri ichichi mutitengereko gawo lonena kuti pati mapiti tikapita kuchipatala iwo wadwalika mmafasikoloko kuti ababa kunja kwayererapo ndikwanisa kuyenda ukafika kuja kukuza kuti mudikire dokotala abwera chamma 8 ndekuti wakugudumukani matenda yako aja mpaka ma 8 kwati utakati kuufuna kufa sufera panzere pomwepo ndiye pamene ngati anthu tikufa chilungo chichipira kusogolo foti tikhakuti amira tikuferedwa komano kwambiri madokta kumene chakadziwe ntchito yawo chifukwa takutilekerera pena mapeza kuti suna maize ofotokoza matenda mapeza bofa kuponyera kale kuti zipitani wakupasa mankhwala oti akasiyana ndi chimene kutani ukudwala mapelaka anthu kumangoendera kuti mwina ndipite ku famasi ndikagule mankhwala komanso kuti ukasake ndalama ku famasi ndio ukagwire maganyu kuti upeze ndalama kuti ukagule chani mankhwala ku famasi ndiye pamene pati mafuna mutithandizireko ku ambulansingo bwana kutithandizira ku madzi kutitira mathangi kumene jako madzi asamavute kakukhala mchiko kakukachani ndiona kuti chizititangatira kuti anthu akachita kumene chafanye mathandizo anthu osiyanasiyana akufiriweza akumpemba ena akuti amabwera pati pomwepa ndiye ife chituko chimene chisatiponye ndi madokota kumeko mukati yankhulireko ndithu fa liula inu ndira ife limakhala osiyana ife tikayankhula manena kuti inu ndi ndani koma ndiye kuti mukakayankhula akakumverani bwana mawu anga ndi omwe Malawi oye. Malawi oye. Mukumbuka paja constituency yose chaka ndama zingati? 5 million. Ndamene muganya ndani. Ndi kama zingati? 5 million. Tingakana ku Glambilas. Komano pana ibungo lina lake sindili chule kumene ndiye ma MP zomwe agula maambulance sinchidwa anthu samagule maambulance anthu amene wamalipira soko zanzeru kupanda zeru ani makali motote ndeno ifeyo I think kwa amene mukuziwa tini magamo tena akala ngapo timathandizana mmali rate pa 5 billion nda kansala tinamvana sweti kuti zapa chipatala nani naso kale mukumbukira kuti ngakhala president anena kuti akuyembekeza kuti 5 billion iyi ikonze zipatala zathu muna mungo nena konso muna I think ndi wadi yemwe kwachitsa ukwenaso khala clinic yawo kwachitsa pa 5 billion iti zomwezo komanso msayiwale 5 billion ndi pechaka rate meaning tilizaka 5 times 5 ndi 25 palibe kuzana mizira mandipeseni nanga ndikwapelekeda ma 5 billion 5 years zonse sizinachitike ine ndikumabwera pano kuzayima kuti mundivotereso wina aliyense umazana kuti mumvotereso mulibe nzeru ine ino 5 billion times 5 ndi 25 billion zonse zisachitike olo nina nachita muzapanga kampeni afedi komanso timveserane Malawi oye Malawi oye komanso tipaja ndramazi sizibwera mthumba mwa Fred tamvana tete chifukwa chake tupanga misonkhano iti iyi seza kuti pali MP pali kansala palinso president tamvana tete ndabwera ine kuti sona amayankhula ndi ndani president chitose tete seza kuti tikakanika kupanga izizi timvanepo tikakanika kupanga izi zaka 5 tizimchikondo konga tikuchula papali ndi ndrama izizi Joseph 1 2 3 Joseph kubelena tabarare Audinga dosirana balibanga kale MP wa Muyaya balibaza kale kansala wa Muyaya achipeta nali kansala anachoka anabwera IBM anala president anachoka anabwera izi ndizorani zisi tamvanade komano ma meeting ngajawa samanyeze tenti zibwera tiziuzana chilungamo nthawi ina tiziuzana ngati pali chifuto nachi ndizabweranso nchitie ntose kukhanso tamvanade pazoliye kuti kuti 100 million yathu awa azimayi afuna machani 100 million yathu yapita kwa ndani tituseni list youth kufuna cha ngongole tamvanade so
nanga ndikuno ku MP ndi Fredo yachoka pali bada igwire tamvana rete makasa yapi sose atatu tinakumana bwino tinamvana ose sali serious kuti apa ngajeliva tamvana rete koma zonse tizika manja mwa Mulungu patsogolo komanso tisasiyani tigwirane manja tamvana rete Mala oye Abanka bwino sabanka bwe Ule mene majitikira kuno MP amati akagwa eti kapena akakhapa mpando MP jama tawe eti ama tawe farisana pangani ndani ndiyankwa au panga zamu teza chani yake zamu kumati apa wasafuna zimanga za jani mawa tazama rozi zara tiza rozana da ndepa na bana bwana anga pembani pano kusa na bwere tunapanga nabe tikapanda kusara support komeni anthu kuti tinapanga yana naye ango tingo bisampa ngono akwaku tumafuna amene ayankhule pano asankhuso asabwerezeso zimene zakuda pa tumvana pe Manifestation zimene ayankhula bambo ndani aja sabisiremu ama ayankhula pa sabisiremu ena nangani achi nendo sabisiremu setu ndio mafuna tiperekebe kwa chukulire maisha aliwa kwa mbuya akogwa ikogoko oh Uje kama basa space kuda azoni baba hivi ndaje Mfejona badikutokozeni kubwera kwani mwayamba ndinu kiyambire mkuno kumakhala mayempi koma sana pite ukoko kubwera kuno kuma kusonkanisa chonchi kuti kutiziwe tukuziweni ifeyo tukuona chodabwisa ife tikutokozani kubwera kwani yachiwiri kufuna tikulilireni ifeyo nkhalamba ife tikuvutika makomo amango tilambalala chonchi samati erenga kuti ndife anthu nkhalamba zili yapanopa poizanidwa chama tikutiuza kuti tiyeni mkadandaule tikukudandaulirani inu olemekezeka mkapita ku nyumba yao yauje nikuulilongwepo mukauze boma kuti ifeyo kuli nkhalamba sizimasamalidwa sizimalemekezedwa ndiye ndi ifeyo ndiye inuyo kubwera kwanu tikuti zikomo ife tinakuvoterani kuti chani musinthe zikomo mutisinthire ndiye ife chimene kuti kukudandaulirani inuyo zikomo olemekezeka Malawoye Wibira makuru ayakula wibira makuru kuti ngai ali musangada kamelo agandena ujoya ganje amango watu sana tabu ndidi ndiko Malawoye ine aona abonda imapano kuimbira nkhani ya school yake osati ya primary kapena ya secondary chifukwa choti president kumeneko apanga kale kwakukulu school iyi pano ndiya kutsogoloku ngati ma technical college around kunoko kuli Chirobwe vocation imene imapereka maphunziro kupanga ntchito zamanja ineyo ndine mmodzi mwa iwo amene ndikupanga nawo ntchito zamanja kumeneko ndiye pakati pathu pamapezeka zokuti pali achinyamata amene anamaliza school koma alibe ndrama yokuti apitire kutiko apitire kumenekoko ndendayima pano kwapemphera achinyamata ndi azimayi ena amene angathe mmene ndathera ineyo kupita kumenekoko komano tilibe zinthu ngati ndalama zoti zitilipire fees tilibe zinthu ngati zokuti tikamaliza kumenekoko tigule zida ngati mashini zotchererazi kuli anthu ambirimbiri amene akupanga nawo ndiye ndikuwapemphera anthu ngati amene wawa kuti chonde honorable athandizeni tithandizeni kuti zingwangwa akhale osintha amanena kuti zingwangwa ndiosokonekera koma pali anthu ena okuti ali ndi kuthekera kuti kusukuluko atha kutani kukafika koma chifukwa cha ndalama sizikutani sizikuthekayi ndi azimayi ndi achinyamata ndivomerezeni ndakuyimirani ine pano ngati nzanu ndiye chonde kumene kokoonabo musakhale anthu ongoyendayenda alipo ndithu mutati mwatume machiyamani waafuse achinyamata angapo anena zokuti ineyo ndikuti ndikafiki ndili nkuthekera kopita ku school koma ndalama yoti ndikalipirire pa vocation
njiribe paliso azimayi enaso tikuvutika mmakomo mabanja akuzunza koma notikapita kumene koko kumaona sotineti ndicho chita changa ndikupeza zoti sungapempherera kwa mamuna ayi uzingothandizira azibweranso kuzakongolanso kwa ine akazanga ndikongozeni mawanga ndi atiwo Mwachidule akusangasa point kumagogo zamveka ya zigogo da kweli sina kambido kwambiri koma ndikile budget kati jani budget yakapezeka kuti plan ya zigogo sikuoneka muno bwino mukandona chitaziko parliament ndikupempha kuti ano andona andituma kuti azigogo at least pakale plan ya bwino kampanake Malawi woye khani yachiwiri apresident anakamba kuti kama vocational college komanso I think masiku atatu apitawo Friday lomweli anduna za labor skills anandipeza mimi kuti tinamvana ndi plan kuti azaendele vocation sama ndikumbusha kuti plan izo ndikubikira inuyo so ilipo plan so kaloti anduna bwera zaendele pa vocation so pali maprogram ena saku unduna wawo budget ikatuluka ndimeita tuze kuti unduna wawo kuli zakuti nditi kapi mpaso kuti ya kuzingwangwa vocation kwathu kuchonde kukokereni tamvana beti so kuma customer grant kumene kuja ndi TSS kuti kambali kathu wakati kumbaya vocation yoso zilipo ndi kubuka mpika ndiko mwambi Malawi woye bifani mafuna bemina tateza muna awilo la moja kama nikachipani yangu chakuti baliso akupita pena pagole mekezeka waliso pena kwa kwembekezea tumbana kwa kule lenga ndiko nata sindikabe mena mwambi madusidwa tumbana tingo zibasa dule we ndipeke yena mina kuna peke makazanywa tumbana kwa kule tumbana be na mina kuna ndani makazanywa na patu mpeza kambido hapa amaiwa Malawi woye mbali haji nyamata kuti muno mwachitika maliro ambiri azibambo akufa ndi mowa kalambongo azibambo akumamwa mimowa ikumapezeka kuti ikwaononga ndekuli achinyamata enanso akumamwa mimowa itiyo imene ifa choti akumayipeza mpamtengotsi anyamata athu akumakhala kutunda kuja kumasunda azamba ndolo skulu ngakhale yatani yaperekedwa kukhala yaulere koma ilibe phindu ngati ana amene atazipita imene kuchako kumakasuta ajamba akumasuta ajamba ana apanyamata nde skulu isi yapindulira zizapitirira zimene zizifukwa akumwa mowa ochipa akusuta ajamba ndi zimene zikupangisa kuti anthu azimenyedwa mzeu then mona ngati kuti kumbali imeneyi kukana unikiridwapo chifukwa maliro anthu amowa okupandikowa nde munomo muzingwangwa nde iyayi chaka chathacha anthu ambiri apita kuti kama eule mekezeke na penya maso mali amene akunyamata amene ukitsepa mama kuti ndidi kumwali ndikupita Malawi woye kanga ndizoshekesa kuna toka iso kwambiri ndizoza ndivena kwa kamayi wanizona ifa za nyamata kutani Malawi woye Ineso nofana ningopempha kwa nyamata nzanga kwa mwina mndondomeko imene makambidwa apa sindina imveko achinyamata kunokoti ndi maluso siyana kuimba kujambula kakutani ndi zinthu zonse zija sizimaonekera patali kwa choti anthu otiyimirira kuti mwina luso lathu jalikushi kulibe ndi chachikulu inunso tikusowa kuti kuimba mwachitako mukuziwa china chake chimene chimachitika kusogolo ndi ngati inu akuluakulu amene muli kusogolo kwake mafuna so zimene zijazi mutithandizire kuti kwa amene timayimbafu tizithaso kuona kuti ndikofikira pena pake kuti music yathu ipite pasogolo chifukwa timakukhala ngati anthu osazindikira kumapanga kuimba nyimbo chifukwa ndi uthenga kuti umatha kulimbikitsa anthu kusintha miyoyo ya anthu kusangalatsa anthu ndi timafuna chachikulu kuti uliyense kumbali ngati imeneyo kuti kuzing'ongwa kuno anthu akamati kuli oyimba ati anthu azilozeka kuti aliko awa amapanga zakuti awa amapanga zakuti mmodzi mwa iwonso ndi inenso timapanga zoyimbazi ndi nthawi zambiri ndimazimvera chisoni kuti ndimapanga zakuti koma palibe amene
amandilimbikisa kuona kuti music yanga ikupita patali koma ukhanga tupanga video panda chini jadi kuno ndikunje Sugar white, sugar ufunikira kwambiri. Anthu amene amabheka makeke, wapanga mafisi sugar kama funa white. Ma sugar white mpaka ngwa kulimbi 8,000 package. Uba zata munyamwe muzisaka. Sutani kumene kwa umakusa mama jani, mama jini. Ndemwina mukapezako mpata, musiyendako mmashopu, wina yesa abati ndofungira. Koma sugar tukwa 5.5 package. Usana naye wakaika tumabezeka sugar. Kuma mmagrocery, mupena babose sugar mga umpesa. Ukhaa ganji, ngati nendalewa ulimpani ya sugar, zikaenda ganji, atufuzile. Kuthenga bwanji ngenda kabezeke ndi sugar. Shop yayikulu sabezeka ndi sugar. Zikhala bwanji nkhani ya sugar. Tingo ofunikira. Nkhani yanga apa chambiri ndingofali chokozeka apeze ndatu. Chifukwa chokuti ati pasandi tufulana do school. School ndipo yaulere. Tiamike chimenechi. Mafiza kautivuta magolo kuti apeza anasangoza school kuti apeze fees yotani yovuta nditu. Ndiyeno imafuna kupempha ababa chona una kuti fees ya secondary yabwino bwino nditu. Zili bwino bwino. Mwana anawo asopano asankhidwa pita sopano mu college. Ndenkhani ya college sopano. Fees bwana. Ngati nthawi college iko naye anapanda angokhala anasankhidwa pita kanduka 10 ya jani masola jani. Fizi ya kupita kuti college yabo kama komomo. China yokuti ngaba mwatu munomo na kiyosika kufunika. Felo kuti anthu ambiri umwa madzi ausakhala bwino. Matanki angophulika. Madzi atu watu akasakanya pa gogo madzi oyipa okaoka. Ndambi abe mipopi. Ambiri usiri chaya pira kukhani mipopi. Timakachoka pachapa kuti kunsinje. Ndena kwesiki akufunika nditu kutakhala pafupi kuti anthu kama madzi akunsinje azipita nyuma kwesiki aja kuti makolera matendawa amene akuchepa amakasamba kunsinje amadzi aja kumani maono mapasa matenda osiyana-siyana matenda ababa kalili pathu siri kwadziwa madzi amene tikumwa osakhala bwino azitapwi komanso amasuweji ndiyene zimene zizi tikupempha ngati pemphe zimene makwesiki komanso school fees ya makoleji zikomo. Kwambiri zamveka ndi chinthu chofunika kwambiri maka sugar jadi no mami zamveka atiki sinanga a business mabezodalo anthu ena amafuna zizihoda zinthu zija kuti akazidi kwana boma so yamveka nkhani imeneyo tithandizira kuti tiyankhule azisita asadadawa ya chinyamata ya arts yes atiki macheza sunda ndunaso za chinyamata arts culture aliso ndi plan budget kamatuluka kuona kuti muli chani komanso fika nkiraso mbali imeneyo mami mbali ya maskulu a college pa page 22 ya zimene nayankhula president amenesese kuti aonjezera ndrama za mabasari maloni ana college ina zitenga maloni ana amene amatenga maloni anayi 32,480 ndi namba ijaipanga ayiwonjezera kufika pa 38,000 tavanare sezoti ana ambiri apa animo ayotenga ngongole zolipira cha fees koma namba izi zani beso nditiona soti budget ili bwanji komanso nkhani imeneyo yamvekaso ndeno ndingwapempha oyimira akhansala kuti atseke papali zitukuko zina mwina naye wala uzitchula machanguti anga akamatseka kuda kumalizisa atchulaso zitukuko zina zimene tapanga submit amvanareti ndiko mukambira Malawi woye kale wa mphamvu ayimpiyali pano Malawi woye maulemu apirikidwa kale sokeboti timofuna tilankhule mochepa ndachokako kuzakhala apa sichoni sine wopambanayi nthawi zambiri mundimvesese timama unonga ipi kansala ndidani
ndikufuna kwambiri Alfredo kuti zawo ziyende tose tikayi chimodzimodzi kaka kuti kache ziyende tose tikayi limodzi tikapanga mophangira tamuononga MP nyama tatu olo zaka sati akoza kuthama ngati Julimodati nanga nichikalambira nyama tatu munabota mnabota ndiye tifuna tichite zinthu zodabwisa zingwangu akasopana Malawi wachani bwana masaku mukamaipanga kuti akazawo ipange likoti mwina aye sako mbele Jonde ife akumipando sikutiona tikusiyana zochita ife amosi mukationa tikuwapisa chizuzu ngai watu nokunoku Malawi woye pali zochitika zanu vocation etulidwa afuna ike mabloko kwana 4 kuongezera andu akutamanga kuti manguda kuti malo achepa ndi afuna kukonza zimezo MP akuzi palinyi road chokera paso manje kukwera kuti apempha kale afuna pange dongo solo andu azienda mutala osakhala mugenia ze wanu umena kuti budget kale akuvomera kale kuchokera budget makulisa maondo atupanja paja kukafika kujipata mosema ikatala pachipata amani nazo zazing'ono akonza anosapa ngono anevu ako akoza kuchita kamocha nikona mana aempia hoya sikale bose ibile njido ni mozi kende bwana MP kukaende bino kanta aende bino kipange ni mozi kwa pesa kwa dakundaku kisaongeze zambili zinja MP Ano takuda zambili eti kuja kwa mfula kwetu ndiye takambirana pano akapita so parliament kuja akati parliament atseka azabu aso zati yantu kule cha mshandi jani eti azati ansasu malade ati pata bangani aso pati makali mwanga ndigo ambili kwambi ningo tokoza kuti mnapanga kibalizo hiki kubera kuno pani yochepa amena apanga kitu ngatini mwemene mtausie zoda bisa kwambi sonja kwako moti amintawi tempeka moti tempeka moti atsekeke Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.